dužnosti tal. Te haljova, o kuranska jeti, a des jamen tefsiri. Ma keren lafi prema tumari godi. A kva dini talo kompletirimo, upotpolnimo, a mengi talo samo te sledina, a gjar, sarsu aker gjale mengi o pejkamberi al-islam, em sarsu sfatingi o ashabi. Dujto buti sot rebela te haljova. Дали приметинаја кој ек тан, кој ек заедница, кој ти сјамен групација? Со случин ја вел? А да ја групација кој вел главно се бепи, опа, ќа и бе, е муслиман енгро, те слабонел. Тогаш кога ка слабонел, опа, ќа и бе муслиман енгро, а далеа му кела пе простор, окласу и тале ко даля лети, те овен киви делина, е магарда о Аллахи Азаводжел, као уништинел амаро, мири самендар со иклол. Емодолеске требела те халјова дека. Се кој ек мануш кој силе искрено пакјајбе, чисто пакјајбе, ов надозволинела ко пере сафија поделба, тоа е сов керела бути о сафија те анелен кој ек, ем халјола дека о двојибе, повикујибе, ко разделеност, ко групације, а двајтало дром е шејтанескро лјанету лахи алей, Муксо керела штета песке, керела да штета акалямаре возвишиме вераке.